Mora biti gor nekaj. Ne, rdeč tepih, ne. Vedi en čiro samo tako, da pokažeš progo. Dej to. Mogu nešto da vas pitam? Pa već pitaš. Svaki... Kaštel Drivenik, pravi tip. Ja, a imamo tvojega sina, noče narediti te kavalete, ne? A greš u Bips, kupi Pa se ne splača, stari. U Bips. Rega, mojega. Spet drsi, mora biti gor nekaj. Ne, rdeč tepih, ne. Kaj mora? Rdeč tepih. No. Evo, tu je Janone. Sin dao neko plastiko, Ne, teflon. on ima, ono drsi nenormalno. A veš kaj treba imeti, to bom jaz si dal lepo ono za cestaka. Da. Ono najbolje. Za cestnjaka, dej, za cestnjaka. Cestnjaka, gledaj ne rabi, on gre v luknjo noč. Tamura. Ama za grelce. Veš? Ali bi šel Fiata probati, tako, ja? Ne, to ne bom. Ne? Nema kaj. Zakaj? Zdaj imam nove brende, človek božji tak ne smona, prvi kulu gre. Samo da se ne bo pregreval. Pa brende. Brko, evo, kje smo? Ko si ti nor? Si upal v kamero? Ja, kaj boš kaj povedal, ali ne? Ma kaj ti še, ja, sve sem ti zdaj govoril 1 uro. Kartodrom Bura. Gremo en krog. Vedi en čiro samo tako, da pokažeš progo. Evo da vam pokažem samo progo, kako gre. To je štart. Ciljna ravnica. Prvi ovinek v desno. Pa je da kar drsi, no. Zdaj ne vem, jaz danes ne bom vozil, ampak tako, lik da se vidi, kako gre cesta. Aha, bremzada. Lepa proga. Lepa proga. Prvič sem tu in ful hvalijo, da je top, da ni gužve, edino da mogoče malo drsi, ampak ne vem. Evo, to je to. Evo ga. Koliko? Pa to kad te bubnemo na... Ajde, grem jaz en krog. Uglavnom, danes smo prišli na pisto, v Buro. In oni se bojo vozili, malo bojo trenirali, jaz nisem vzel kombinizona s sabo, ker še vedno nisem dobil dirkalni gum. Tako da bomo enkrat drugič tudi to. Tu je baje lepa cesta, mi je rekel tip. Na pisti mi je rekel, naj grem tukaj gor, da so eni bunkeri, pa neka razgledna točka. Tako da že, če sem tu, grem pogledat. Kakšna cesta je? Evo ga. Prvi bunker. Hud je. Hud bunker.
Lepo res. Tam dole je nek grad. Smeh. Kakšna cesta je. Noro. Evo ga mosta na Krk. Gledaj kje lepo je. Evo ga še en bunker. Samo ljudje s temi smetmi zmagajo, res. Res zmagajo. Vojska. To neki dela. Kakšen razgled je. Glej to. Kaj si ti nor? To. To je Krk, tam čez je Cres in ono dol je Opatija. Prav lepo. Neverjetno, res. Zdaj gremo po tej lepi cesti dol. Kakšna lepa cesta, Idrija, res cesta. Sam tamo vidi nek je to pres. Še enkrat gremo. Ajde, gremo še dol. Dobar dan. Moram se nekje ustaviti da pogledam na Google Maps kje je oni grad. A evo ga, tam gor je. Dobar dan. Mogu nešto da vas pitam? Pa već pitaš. Kako se dođe do onog grada gore? Aha, vidjet ćeš cestu. Samo ideš ovom cestom. Pravo. I onda baš ćeš vidjeti ko neka dućan, gostionica. Aha. Nešto malo ljudi ima. Ima koje tabla? Hoće igraju. Tu uspori i onda samo desno uzbrdo, jedna jedina. Okej. Ovako tu da gore. I šta je gore ti je ta kula koja je zaključana. A je zaključeno sve? Zaključano, ali možeš ti ući kroz jedan prozor tamo, ali ne staviš staro kamen. Dobro, dobro. A imaš još dobar je pogled, malo morbidno, ali dole ti je groblje. Ali nema veze, uđi na groblje, hodaj malo i vidit ćeš pogled na jezero dole. I sad, baš je dobar tamo pogled. Okej. Da snimiš. Hvala puno. Ćao, bog. Šlam. Kastel.
pizza, zadeo sam. Kao da sam prišao s CBR-kom. Mačori. Aha, evo ga. To je to. Kaštel Drivenik, pravi tip. Grad smo si pogledali. Zdaj pa gremo nazaj do piste, zato ker je treba tem dirkačem spremiti nekaj za jest. Danes sem jaz zadolžen za to, tako da vračam se nazaj na pisto. Lepa cesta, lep krog, prometa nekega ni. Turnir v balinjanju je. Balinjanju. Mama moja. Kaj sem jaz hodil v šolo. Optip drobi, da ni policija, ki je tu. Nekaj mi je zasmrdelo, pa ne vem sploh kaj. Dobro. Samo da se baterija ne žge. Mislim, da sem jaz prišel tu levo. Karpedi, ja. Ja, tu bo, ja, Split. Split, ne? Split je moj. Mop, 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 mop. Lega. Dobro je. Kaj drsi? Ja, ne? Da se mi je zdelo. Мне 6 утра, фотография твоя, ряд воспоминаний. Bagra, ker bomo naredili en krog znotraj, da spalim. Упомина 6 утра, разбитая душа, все твои обещания. Упомина 6 утра, фотография твоя, ряд воспоминаний. Termo, Perchia, Ratte dell'Indonesia. Моя, подарил мне Бог. Стал я жить все обиды, уходил за твой закрой. Сколько бы я ни просил, но ты же знала, что меня теряла. Я целиком потом бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал с неба последний вздох. И что ты не забыл, для меня. Мне 6 утра.
Воспоминания тебе. Камин в 6 утра, битая душа. Все твои обещания пустота. Evo Brko, dneva je konec, gremo domov, navozili smo se, naroštiljali smo se, nagutali se dima tudi, tako da se vidimo. Ajde, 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 ajde.